Meunan cit peukara puasa. Perhitungkan secara pasti. Meunyoe puasa, jih na dua hitungan, apalagi tanyoe ureueng inong. Pertama, meunyoe bunoe umu tanyoe 40 thon, berarti tanyoe 40 kali Ramadhan. Puasa wajéb. 40 goe Ramadhan. 40 goe Ramadhan sama dengan Ramadhan nyoe kali ju 30 uroe. Berarti dumnoe lah total puasa nyang wajéb tapeubuet. 4 kali 3. 40 kali 30. 40 thon 30 uroe. Berarti dumnan total puasa nyang wajéb. Nah, kemudian pertanyaan jih, tanyoe, kemudian persoalan jih tanyoe ureueng inong hampir pasti dalam setiap bulan na tinggai seumayang. Meunyoe tinggai seumayang, otomatis tinggai puasa. Padum, meunyoe ghalib, berarti dalam 40 thon, berarti dalam 30 uroe tinggai seumayang tanyoe, berarti tinggai seumayang kheun ju lah 7 uroe. 7 hari. Oke? Berarti 7 takali 40 thon. 7 kali 4 padum? 7 7 14, 28, ya. 28. 280. Berarti tanyoe total tatinggai puasa, tinggai puasa karena uzur. Tinggai puasa karena uzur, uot umu teuh 50 thon, 280 uroe. Kemudian hitung. Padum uroe nyang ka lheueh takada, padum uroe nyang gohlom takada. Padum uroe nyang ka lheueh, padum uroe nyang gohlom. Apakah tanyoe tiep thon na takada seumayang nyang tinggai dalam Ramadhan atau hana takada tiep thon? Meunyoe hana takada tiep thon dalam masalah puasa, dalam persoalan puasa, ijih na aturan. 2021. Ramadhan 2021. Tinggai puasa padum uroe tanyoe? 7 uroe. Nyoe watée ka ijak. Watée ka ijak. Ka 2022 ka trok Ramadhan lom. Ka? Nyoe nyang 7 uroe nyoe ka lheueh takada peue gohlom? Ka lheueh ladôm. Padum uroe ka lheueh? Ka lheueh peuet. Tinggai padum? Sisa tiga. Meunyoe 3 uroe nyoe hana takada lom sampai deungon itamong Ramadhan 2020, maka di samping wajéb takada, di samping wajéb kada, juga wajéb boh fidyah. Wajéb taboh fidyah. Ka. Lheueh nyan hana sit takada lom. Berarti wajéb taboh fidyah. Dumnan taboh fidyah untuk siuroe saboh mot. Padum saboh mot? Katakanlah 7 on. 7 kali 3. Berarti fidyah 21 on. Wajéb boh fidyah. Ka troh 2000 nyoe ka ijak lom watée, 2023, gohlom sit takada. Ka itamong 2023 gohlom takada, nyan peurtama ilée tanyoe meudosa digara-gara hana takada, nyang keudua, nyang sisa 3 uroe nyoe teutap payah kada, beuseurta fidyah dikali dua. Berarti meunyoe 21 on untuk 3 uroe lewat sithon, berarti meunyoe lewat 2 thon, berarti jeuet keu 42 on. Neuhitong laju puasa até SD jameun. Puasa até ka balek jih keunan, até ka wajéb puasa, nyang gohlom takada. Hitong. Ka lheueh taseuleusaikan mandum. Meunyoe gohlom padum thon ka lewat, kali ju untuk siuroe 7 on. Padum uroe tinggai, padum thon ka lewat, maka iteubiet sama dengan. Nyan keuwajiban. Oh, meusé hana teupeunuhi, jeuet cit. Lagèe apa bunoe? Mudah that jih. Nyang hana, oh, meusé hana, jeuet cit. Kiban cara jih? Persiapkan diri menghadapi tantangan berikutnya. Ya, preh. Ya. Meunyoe ureueng tuha han ék lé geupuasa, gobnyan ka tuha dan memang ka uzur, bak taeu cit hana watèe lé ék geupuasa, nyan jeuet langsung gantoe ngon fidyah. Jadi langsung gantoe ngon fidyah. Ureueng tuha ka nadak, bak taeu hi cit han teuga lé. Ha, bak taeu hi han teuga lé. Nyan berarti langsung jeuet gantoe, meunyoe puasa, langsung gantoe ngon fidyah. Keucuali seumayang.